Harper, Harper mau kemana? Kasih mau ini mau di mana? Di mana? Di mana? Di mana apa? Apa deh? Ayo kemana nih weh? What is that, Harper? Hi, turtle. Ada apa itu, Harper? Turtle. Ada berapa? Harper counting. Tuh. Coba lihat. One, two, ya. Hi, turtle. Hi, three. Oh ya, ada three. Wow. Hah? Iya itu snow. Oh yang sebelah snow Casper itu Diamond. Iya ini Casper. Iya. Nah itu Diamond pintar. Iya. Yang mana? Sayang awal. Sayang awalnya. Awalnya. Ini namanya snow. Dia salah satu yang terbesar. Gentar gede. Iya, dia aslinya terbesar. Dia aslinya putih banget. Nanti dia masuk barunya Iya, ini snow. Snow. Ini memang temanya rumah. Iya, kita Gak apa-apa kok saya. It's okay, it's okay, it's okay. Ya, It's okay. Gak apa-apa kok saya. Kecil di sini bisa gede. Geli tuh. Dia emang seneng bercandaan terus mau.
Wiggle dulu, wiggle dulu. Oh, wiggle dulu. Wiggle kayak awalnya. Gimana apa wiggle? Wiggle gimana? Smile dong kalau wiggle. Iya. I will smile. Namanya Uri. Iya. Ayo kiss lagi gini. Iya. Hai sayang. Di Indonesia dipanggilnya celepuk. Namanya apa? Celepuk. Celepok. Ya, kalau sebenarnya sih otis angelin. Jadinya otis angelin. Gak apa-apa kok, dia tak gigit sayang. Nah, sayang. Nah, dia gak gigit kalau bukan makanan. Dia tahu kok, udah ada makanan atau belum. Makannya apa sih? Makannya ada tikus, kelele atau daging. Omatnya. Nah, It's okay. kalau ini protokol yang tertua di sini. Umur berapa? Dia umurnya 3 tahun lebih. Emang awal sampai berapa umurnya? Kalau ini kan di It's okay, Harper. It's tempatnya okay. sendiri yang kecil paling 1 umur 5 tahun, ini bisa nyampe 10. Oh. It's okay, Harper. Kalau ini yang paling anteng. Oh. Iya. Beda-beda ya emang ya. Karena dia paling lama. Sebelum All Cafe buka dia udah. 3 bilang. 3. 3 kali. Nah, kalau openingnya 2 kali. Itu nggak sakit? Enggak. Dia tahu makanan apa bukan. Dia cuma buat main-main. Oh. Sama kayak si Snow juga paling sedikit. Cuma geli-gelinya doang. Ini namanya Coco. Coco, hai Coco. Hey.